MT Live Production Merwes. Wala Muḥend. Arraw n tfamilt. Vive Tamaziɣt. Vive Bgayet. Lwali ɣer On a le droit de vivre comme tout le monde, neɣ ala? Ɛli Lefhawni, ruḥ-d. Aql-ik yexxam. Aql-aɣ di Grenoble. Nekkni, on se cache pas. Là où on est, on assume nos responsabilités. Smeḥt-iyi kan ad beɛdeɣ ciṭuḥ. Llan igad as-yeqqaren atan dihin, atan akka. On peut faire, on peut faire. Safi tura ad uɣaleɣ fugitif même en Europe. J'emmerde le monde. Fidèle à mes principes, fidèle à ma Kabylie. Celui qui n'est pas content, c'est le même prix. Voilà. Voilà. Akkagi. Oh, tecɛel tmest. À mon frère de Paris. Ceggeɛ-d kan l'invitation. Ad k-id-saliɣ di live. Ah, dayen, ɛyiɣ ay atmaten, ɛyiɣ. Tura, je suis obligé, je suis condamné pour passer à une vitesse supérieure. J'ai pas envie. Ouais, je vous promets, j'ai pas envie de passer à la vitesse supérieure. Je sais de quoi je suis capable. Yenɛel ddin imawlan-nwen akk wigad qui me cherchent. Celui qui me cherche, je suis à Grenoble. Celui qui n'est pas content, yenɛel ddin tfamilt n yemma-s, s'il me donne pas son adresse sur Paris. Ça vous va comme ça? Safi, leɛbeɣ-awen le gentil, ur tečč ara. Ad tleɛbem d irgazen, vous avez des couilles. Alors je vous emmerde, mais à le retour, aïe. Aïe, maintenant je passe à l'action. Je prends 20 ans. Ttqellibeɣ kan. A gma, ceggeɛ-d kan l'invitation. Appuie kan anda yella le bonhomme. Ad k-id-saliɣ di live, bac ad sen-iniɣ de quoi je suis capable sur Paris. Nekk d argaz sur Paris. Yenɛel tfamilt n baba-twen, a wigad ay d-yettmenasin sans exception. Argaz deg-wen ad d-ifk son adresse. Ma ur t-kkiseɣ ara si ddunit, je m'appelle pas Amirouche. Akkagi tebɣam tura? Amirouche c'est un chanteur. Amirouche iḥemmel taqbaylit, Amirouche iḥemmel tirrugza. Ama d les makistes, ama akk, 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 akken ma tellam, akk, akken ma tellam. Win izemren i ddreɛ tura, ad wen-d-werriɣ belli Amirouche, il a fait 30 ans dans le milieu de nuit à Paris. De quoi qu'il est capable. Ma ur t-wwiɣ ara zdat warraw-is, ma ur sserseɣ ara, je finis pas la phrase, c'est beaucoup mieux. Ad iẓer c'est qui Amirouche. Aw, d Amirouche mukk ad tleɛbem kunwi. Ay iɣerdayen. Win yettaggaden tameṭṭut-is deg uxxam tekkat-it s ibeqqayen ad ilɛeb di berra d argaz. Nekk ad k-awiɣ, ad k-awiɣ ad d-awiɣ yes-k lweqt. Ad d-awiɣ yes-k lweqt. Ad d-awiɣ yes-k lweqt qbel ad k-nɣeɣ. Ça te va? Bon, bande de bâtards. Vous jouez les hommes, vous jouez les voyous. Eh, venez. Yenɛel ddin tfamilt-nwen. Akk wigad ay d-yettmunasin. Ass-agi dayen, xlaṣ. J'ai pété un câble. Je me suis éloigné. Xedmeɣ la politique, ttnaɣeɣ ɣef teqbaylit. Tebɣam tura ad yi-tesdrewcem. Alors tura ad wen-ffɣeɣ ɣer lɛar. Ad wen-ffɣeɣ ɣer lɛar s teqbaylit, ad wen-ffɣeɣ ɣer lɛar. S teqbaylit-nni taqurant. Aɛeṭṭay deg-wen, semḥet-iyi ma ṭiḥeɣ-d a Leqbayel, aɛeṭṭay deg-wen, win d-turew yemma-s, il n'a qu'à m'envoyer un message en privé. Ay d-yini anda yella. Ma ur t-pipeɣ ara, ma ur sqiɣ ara yemma-s devant lui, je suis pas un homme. Yenɛel ddin tfamilt imawlan-nwen. Terram iman-nwen d irgazen di Facebook. Je suis un homme de terrain. Di tmurt, di Fransa, di l'Europe, là où vous voulez. Je suis un bonhomme au sens propre du terme. Ad k-awiɣ, ad k-rreɣ le calibre deg uqemmuc-ik. Ça va? Tebɣam tura ad yi-tesdrewcem, neɣ? J'ai rien à foutre maintenant, ni de la justice, ni Rebbi, ni Mohamed, ni rien du tout. Maintenant, je sors ma vraie carte de 30 ans de nuit. 35 ans de nuit. 35 ans de nuit. Argaz deg-wen, il me contacte en privé. Je vous attends. Je vous attends. Je vous attends. Win d-turew yemma-s, yettkel ɣef yiman-is. C'est un voyou. Yezmer ad yettiri, ay d-yessawel. Après, nẓer dinna anwa iruḥen au cimetière, ma d netta neɣ d nekk. Moi, j'ai des bras très très longs. Je sais de quoi je suis capable. Je peux faire une guerre. Je peux faire une guerre. Je peux faire une guerre. Akken ma tellam, yemma-twen mačči d tilawin. Mu id-contactim ara, win yetteklen ɣef yiman-is. Win yumnen belli d argaz. Mačči parce que ad ihedder di Facebook. Ur heddreɣ di Facebook, nekkini. Hedder di Facebook politique. Hedder ɣef teqbaylit, fek aqerru ɣef teqbaylit. Fek aqerru ɣef teqbaylit. Mais zemreɣ i yiman-iw mliḥ. Je suis un bon voyou. Un bon voyou. Fier. Ay arraw n leqḥab. Ad teffeɣ la vidéo-agi tura, manipulit-tt. Inɛel ḥeččun yemma-kum akken ma tellam. Ass-agi ad ṭeyyḥeɣ, j'ai le droit. Inɛel ḥeččun yemma-kum akken ma tellam. Akken ma tellam. Mačči mes fans, hein. Ceux qui jouent les voyous. Ass-agi ffɣeɣ-awen-d a lɛar. Win izemren iman-is, celui qui est sûr de lui, qui est un voyou, il n'a qu'à me donner son adresse. Ad tt-nefru. Ad nẓer wa iruḥen au cimetière. Ay aqerqur. Rwaḥ kan ad tiliḍ d argaz, neɣ? Moi, je suis un voyou de nature. Depuis l'âge de 7 ans que j'ai perdu ma vie. C'est pas aujourd'hui. Le jour où ils ont assassiné mon père, ils ont créé un monstre. Mu k-rriɣ ara un P38 spécial deg uqemmuc-ik, je suis pas un homme. Na ddin Rebbi n baba-twen. Ad theddrem di Facebook, ay arraw n leqḥab, les fils de pute. Parlez de Facebook. Vous menacez les gens sur Facebook. Donnez-moi votre adresse. Donnez-moi un rendez-vous. Demain, je prends ma voiture, je monte sur Paris. Donnez-moi un rendez-vous. Mais dans un coin isolé. Ni la police, ni Rebbi, ni Mohamed. Tu tires, je tire. Tu tires, je tire. On va voir qui peut maîtriser le... Oh! Vous voulez me rendre fou, non? Inɛel ḥeččun yemma-kum, inɛel ddin imawlan n baba-twen, inɛel ddin tfamilt imawlan-nwen, inɛel ddin lejdud-nwen. Aṭṭay deg-wen ay d-ini d argaz. C'est tout ce que je veux. C'est tout ce que je veux. Donne-moi un rendez-vous. Aw, ça fait qudreɣ la Kabylie, dɣa d ayen ay teččem tura, ana. Aṭṭay i d-ikkren ad yuɣal d agarde-corps, aṭṭay i d-ikkren. Ad k-rreɣ, je vais sauter ta cervelle, je vais la manger. Tu sais pas à qui t'as affaire. Tura, ddmet-id tura, am leqḥab. Toute ma vie ttxalaḍeɣ leqḥab, ils ont plus de respect que vous. Ad ddmem tura une publication, tura ad tt-terrem di Facebook. Non. Affronte-moi si tu es un homme. Je suis prêt. Aɛeṭṭay deg-wen i d-fken rendez-vous, mu d-usiɣ ara, je suis pas un homme. Inɛel ḥeččun yemma-kum, inɛel ḥeččun yemma-kum, inɛel ḥeččun yemma-kum un milliard de fois. Ça vous va? Ha-t-an, ah, je suis à Grenoble, eh. J'étais à Paris la semaine dernière, je circule librement. Eh, que Paris, nous, eh, Paris, il est à moi. Eh, vous êtes des caves, vous êtes des arrivistes. Tesɛam les cartes de séjour réfugiés politiques. Eh, ur tessineḍ ara Paris. Moi, ssneɣ, moi, je passais mes soirées sur les Champs-Élysées, dans les sous-sols, là où tu ne peux même pas te permettre de rentrer. Toute ma vie est passée comme ça. Alhamdoulilah, je suis toujours jeune. Moi, j'ai tenu des boîtes de nuit où des grands voyous traînaient chez moi. Tous les grands voyous de Paris. Il n'y a pas un grand voyou de Paris qui n'a pas traîné chez moi. Il n'y a pas ceux qui sont morts. Paix à leur âme. D'accord? Ceux qui sont vivants, je leur passe un grand bonjour. Je sais de quoi je suis capable. Moi, je peux faire la pluie, le beau temps, à l'heure que je veux. Aɛeṭṭayen am igad-agi tura, arraw n leqḥab am igad-agi, ad ṭṭiḥeɣ ass-agi yehwa-yi. Pour une fois, je fais un live akken bɣiɣ nekk. Il y a plus de respect pour ce monde-là. Inɛel ḥeččun yemma-kum. Inɛel ḥeččun yemma-kum, a kenwi d irgazen. Inɛel ddin imawlan n baba-twen. Aql-i, je circule dans la rue. Je me suis jamais caché. Je me suis jamais caché. Un fils de pute, il vient m'approcher ad iẓer ma s-ḥesbeɣ les sept balles deg uqemmuc-is neɣ ala. Approche-moi, tu vas voir. Je vais t'apprendre c'est quoi la vie. Je vais t'apprendre c'est quoi les hommes. Na ddin imawlan n baba-twen. Win yeṭṭfen Facebook ad ihedder d yuɣal d argaz, neɣ ad k-awiɣ zdat yemma-k, zdat baba-k. Et je vais t'éliminer de la vie. Je vais t'éliminer. Devant tes enfants, s'il le faut. Devant tes propres enfants. Ad ɣ-tebɛem tura ma nehbel neɣ? Na ddin imawlan n baba-twen. Mačči Leqbayel. Iɛeṭṭayen-agi ixeddmen les lives. Win d-yulin di live ad yerr iman-is d argaz. Oui, je suis à Grenoble. La semaine prochaine, je serai à Paris. Comme la semaine dernière, j'étais à Paris. Paris est à moi, il n'est pas à vous. Vous êtes des débarqués. Tessawel-iyi-d mon équipe sur Paris, semḥet-iyi ma coupé live. Tessawel-iyi-d mon équipe sur Paris, ils sont prêts. Ils sont prêts. Ils sont prêts. Vous voulez qu'on fasse la guerre ? On fasse la guerre. Ah, bla Rebbi, je vais remplir les cimetières. Hein ? Parce que la police teǧǧa-yawen le temps. Il vous a laissé le temps, il est en train de vous analyser. Je compte pas sur la police, ni sur la justice. Aɛeṭṭay deg-wen, inɛel ḥeččun yemma-kum, aql-i ɛawdeɣ-awen-t-id. Inɛel ḥeččun yemma-kum. A wigad ad tt-ileɛben d irgazen di Facebook, appelez-moi. Appelez-moi. Ceggɛet-iyi-d un message en privé. Fket kan l'adresse anda telliḍ. Tu te déplaces pas pour prendre un taxi, vous êtes SDF. Vous êtes des moins que rien, vous êtes des caves. Vous êtes des caves, des caves, des caves, des caves. Des moins que rien sur Paris. Tura yessedrewcem, neɣ? Inɛel ddin imawlan n baba-t, inɛel ḥeččun yemma-s, tigad i ken-id-yurwen, ma d kunwi d irgazen di Facebook. Nekk ma uɣaleɣ deg wawal-iw, ma uɣaleɣ deg wawal-iw, atay Lmulud-nni yemmuten akken s rrṣaṣ, ur d-yeǧǧi ara argaz. Efk-iyi-d kan l'adresse, je vais t'éliminer en famille. Efk-iyi-d kan l'adresse, ad twaliḍ de quoi je suis capable. Ma tqefzeḍ xir-iw, tu es plus rapide sur la gâchette, felqeɣ-iyi. Ha, ma tfelqeḍ-iyi, atan turew-d yemma-k argaz. Mais, ma ur k-sserseɣ ara un P38 spécial deg uqemmuc-ik, je suis pas un homme. Twalim acu, kini toute ma vie parti pour le combat. Toute ma vie, c'est la Kabylie. Et je vais mourir pour ma Kabylie. Mačči d iɛeṭṭayen am kunwi, d arraw n leqḥab am kunwi. Ah, qui vont m'intimider. Ass-agi, j'ai pété un câble. Aql-i ttleḥḥuɣ deg ubrid de Grenoble. Oui, je suis tout seul. Mais derrière moi, il y a des fous. Il y a des fous, des fous. Derrière moi, Amirouche, d acu yesɛa derrière lui? Yesɛa igad itetten lɛibad. A Fafaḥ, ton garde-corps, Buǧemɛa. Ya Fafaḥ, ton garde-corps, Juba. Ad k-ten-ččeɣ, ad k-ten-ččeɣ, ad k-ten-ččeɣ. Ad ten-kidnappiɣ, ad k-kidnappiɣ avec. Oui, a Fafaḥ. Tes gardes-corps, je vais les kidnapper, je vais te kidnapper avec. Vous voulez la guerre? Yemmut Ɛmiruc, ad t-yerḥem Rebbi, yeǧǧa-d Ɛmiruc. Je suis un criminel sans pitié. Je suis un garçon qui respecte tout le monde. Je suis quelqu'un de très respectueux. Mais quand on arrive à la dignité, je vais vous baiser. Je vais baiser vos mères. Kak zegreɣ la grenade ar daxel uqemmuc-ik. Tu vas la bouffer, il va s'exploser dans ta bouche. Arraw n leqḥab, inɛel ḥeččun yemma-kum. Txemmem fell-i cinéma, il est à Grenoble, tleɛbem d irgazen. Je vais te pisser dessus. Akka wa, je vais te baiser. Je vais te baiser avant de te tuer. Je vais te baiser. Je prends 20 ans. J'ai 57 ans. Qu'est-ce qu'il me reste? Qu'est-ce qu'il me reste à perdre? Qu'est-ce qu'il me reste à faire sur cette terre? Mais je vais mourir bonhomme. Vive la Kabylie. Vive le peuple kabyle. D Ɛmiruc i wen-d-iqqimen, ikemmel Lwennas meskin alamma yemmut, yeqqim-awen-d Ɛmiruc. Eh ben Ɛmiruc, bla Rebbi, wen-qqimeɣ d aɣbel. Inɛel ḥeččun yemma-kum, a wen-tt-ttɛawadeɣ à chaque fois. C'est pour la première fois i teqqel qbel. Semḥet-iyi, j'ai pété un câble. Oh, j'étais dans un bar. Boire un verre le plus normalement du monde. Les attaques de partout. Il est dans un bar. Inɛel ddin n baba-k. Inɛel ḥeččun yemma-k. Inɛel ddin tin i k-yurwen. Ça va? Efk-iyi-d l'adresse-ik, ur ttqellib ara anda lliɣ nekk. Ad k-id-awḍeɣ s axxam, ad k-qquɣ zdat warraw-ik, zdat tmeṭṭut-ik, zdat yemma-k. Ça vous va comme ça? Oh! Nekk amunḍul-iw, amunḍul-iw, mačči am iɛeṭṭayen-agi, les artistes kabyles d amunḍul. Nekk amunḍul-iw, c'est un Kalash. C'est un Kalash. Amunḍul-iw est un Kalash. C'est un Kalash. Je peux... Ya ddin Ṛebb. Hayya, tura akka i tebɣam. Hayya, wah, inɛel ddin imawlan n baba-twen. Wigad akk yettmenasin les artistes di téléphone. Ah, ay arraw n leqḥab, ay arraw n teqjatin, yemma-k tettak-ak-d aɣrum, yemma-k d lqeḥba, weltma-k d lqeḥba, tameṭṭut-ik d lqeḥba, tu fermes les yeux, ad d-truḥeḍ ad tleɛbeḍ i Ɛmiruc d argaz. Ad k-qquɣ, ad k-qquɣ en famille. Ad d-aseɣ ar wexxam-ik, ara yi-d-terbiḍ awiski qbel ad k-nɣeɣ. Qbel ad k-qquɣ ad yi-d-terbiḍ awiski. Ma teswa akken ad k-ttmuquleɣ dans les yeux. Ah, moi, j'ai géré les boîtes de nuit à Paris, ah. Anda llan akk les Yougoslaves, les gitans. Moi, toute ma vie, je l'ai passé avec les gitans, hein. Eh, ay aqmayli, ay aqmayli. Moi, ma vie, je l'ai passé avec les gitans. Avec les gitans. Wigad ur nesɛi ara ṛṛeḥma deg wul. C'est avec ceux-là que j'ai passé ma vie. C'est pas vous qui vont m'intimider aujourd'hui. Jebdeɣ iman-iw, ttnaɣeɣ ɣef teqbaylit comme je l'ai toujours fait depuis mes 20 ans, mes 18 ans. À ce jour, illa win xelɛeɣ nekkini, illa win ukreɣ nekkini, i atan bla Rebbi ar ken-qquɣ yiwen yiwen. J'ai plus rien à faire dans ma vie. J'ai plus rien à faire. Tewtem amek ay terẓem, tewtem amek ay tenɣam. Inɛel ḥeččun yemma-kum, ay arraw n leqḥaba. A Leqbayel, mačči kunwi ad d-regmeɣ. Dayen, j'ai pété un câble. Ugin ad yi-ǧǧen ad ɛiceɣ. Arraw n leqḥaba la xeddmen les lives fell-i nekkini. Arraw n leqḥaba nekkini, metrata. Inɛel ḥeččun yemma-kum, sur toute personne qui fait des lives pour m'attaquer. Inɛel ḥeččun yemma-kum. Yiwen uɛeṭṭay, yiwen mmi-s n leqḥaba, un ancien policier di Lezzayer, yekkat Leqbayel s ibeqqayen asmi ixeddem comme une pute des stades. Yuɣal tura d amakist. Yuɣal d amakist, yuɣal ireggem l'Algérie, ireggem Leqbayel. Di Tunes i yettili. Ceggɛeɣ-as un message, ay atmaten, ireggem-iyi, ceggɛeɣ-as un message. Ur yi-d-irripundi ara, même pas, yettagad-iyi am Rebbi. Yeẓra belli à qui qu'il a affaire. Tesɛiḍ affaire, a mmi-s n lqeḥba. Akka k-t-id-iniɣ, a mmi-s n lqeḥba, Racid, a mmi-s n lqeḥba. Tesɛiḍ affaire entre Zwabri. Nekk ẓriɣ, c'est les moyens.